Jadi kalau Kak Endang mau jalan-jalan nanti juga boleh. Oh ya. Okey. Mr. Ch Mr. Mi Mr. Chu, jadi macam ni, apa yang kita nak cakap adalah the first, chapter, bab 1 ini, sebenarnya fisioterapi ini apa perlunya dipelajari oleh, student dan oleh public apa manfaatnya fisioterapi ini, dan, bagaimana supaya orang, bisa mempelajari fisioterapi yang sebaiknya, sehingga dia pun boleh mendapatkan ilmu ini, di masa hadapan. Okey, itu, you cakap nanti 15 minit, 20 minit about it, kan. Kemudian yang kedua, apa yang berlaku dekat AIM, regard fisioterapi. Maksudnya, fisioterapi, di AIM itu dia dipelajari di semester berapa, berapa banyak semester ini dipelajari, bagaimana praktikalnya dan bagaimana seorang student dekat AIMS University itu, uh, dianggap telah menguasai fisioterapi itu, dan apa subjek lain yang mungkin mesti menjadi syarat sebelum dia ambil subjek ini misalnya. Jadi around about physiotherapy applied in, AIMS University or in health sciences, IM University. Itu the second, chapter lah. Kemudian, the last chapter nanti 20 minit yang akhir sekali, Mr. Yu talk, what the phenomena of, physiotherapy just now, then, last time ago. Jadi mungkin sudah ada trend ataupun hal-hal yang tidak lagi sesuai, dulu, dengan sekarang, dan apa yang ke hadapan akan berlaku, regard of fisioterapi. Saya bagi tahu misalnya I am, based of, business management, itu dahulu dekat orang business management tu, what the definition of market, dulu dikatakan pasar itu adalah definisinya tempat berjumpa, pembeli dan penjual yang kemudian terjadi transaksi. Itu dianggap pasar. Jadi bukan pasar di Kedah, bukan pasar dekat, apa ini, dan segala macam yang pasar-pasar orang pergi beli ikan, beli apa, beli sayur, beli apa itu. Dalam marketing, itu, pasar itu ada dua pemahamannya. Pasar yang macam itu disebut pasar dalam arti yang sempit lah. Hanya pasar pergi ke apa, Esko apa itu pasar lah. Tapi dalam, Philip Kotler punya definition, Philip Kotler ini adalah, apa ya, the gurus of marketing. Dia mengatakan pasar itu adalah, tempat di mana, penjual, produsen and customer berjumpa dan dia boleh membuat transaksi. Itu pasar. Di mana aja boleh berlaku. Tak hanya di pasar di Exco ataupun di pasar kampung, tak ada hanya pasarnya, Alostar, tak payah, seperti itu. Di mana saja dia jumpa, itu boleh membuat transaction, itu di pasar namanya. Tetapi, setelah digital era itu ternyata definitionnya sudah tak berlaku, sudah berubah. Tak payah lagi jumpa pun. Jadi tempat itu sudah hilang. Tempat berjumpa tak ada pakai guna tempat. Karena sekarang transaction online. Tak ada tempat pun. Jadi akhirnya definition itu sudah berubah. Tak ada lagi guna tempat. Tak ada lagi jumpa. Physical meeting itu. Tak ada lagi lah. Jadi the market is, pasar adalah di mana berlaku transaction dah.
begitu sahaja definisinya. Jadi tempatnya dah tak diguna lagi, kemudian berjumpa antara produsen konsumen pun tak ada, boleh tak perlu berjumpa pun lagi. Jadi nah apakah fisioterapi kini dan kehadapan akan ada hal-hal yang dulu mungkin waktu you masih belajar dekat student dikata macam tu, ternyata itu terlalu sempit. Sebenarnya yang sekarang macam ini, nanti you cakap di chapter 3 lah. Nah, okey. Nah, sekarang di chapter pertama Mr. Chu, Associate Professor Chu akan bercerita atau akan sharing yang saya kata tadi, what is the fisioterapi, apa gunanya mempelajarinya, kemudian bagaimana kalau orang nak faham atau belajar perkara ni. Dan nanti waktu you sharing, mungkin I akan sikit-sikit buat joke lah, atau I akan interruption kerana ingin explore sikit lah, macam tu lah. Okay, you dah kata tadi you sebenarnya familiar nak talk English because the Indonesian student and lecturer sebahagiannya memang tak terlalu famous English. Mungkin you guna Malay language, nanti mana-mana you susah nak share dalam bahasa Malay, you guna English lah. Okay, right. Okay, boleh. Sila, just now. You Okay. are. Terima kasih Prof. Syarul Riza Sama-sama. atas jemputan ni. Yes. So, memang saya gembira mendapat berkenalan dengan Prof. Rizal. So, buat permulaan, biar saya kenalkan diri saya dulu. Sebenarnya, saya seorang doktor perubatan MBBS. MBBS. Kalau di Malaysia, MBBS itu singkatan apa? Bachelor of Science, Bachelor of Surgery, Bachelor of Medicine. Which macam dengan MD ya. Saya bukan fisioterapi sebagai profession, tetapi tak apa-apa. Tetapi dengan minat saya dengan fisioterapi, saya sudah join fisioterapi di fakulti beberapa tahun yang lalu. Sejak 2016 saya sudah join fisioterapi sini. Tujuan utama saya adalah untuk sebentar sebelum tujuan, you kata you sekarang sudah fisioterapi dah 2016, tapi you harus terangkan dulu apa itu sebenarnya fisioterapi. Saya what the definition, what scope of fisioterapi sebenarnya. Okey. Ya, itu balik pada benda topik fisioterapi sebenarnya. Ya, itulah sebab yang saya minat. Fisioterapi adalah satu kaedah kita memberi rawatan kepada pesakit, tetapi dalam bentuk yang lain pada apa yang kita kata doktor biasa yang bagi. Jadi doktor biasa dari bagi medical touch, di luar dari medical touch yang biasa buat. Okay. Sebenarnya tujuan kita sama. Tujuan kita adalah merawat pesakit. Doktor merawat menggunakan ubatan dan pembedahan, suntikan dan berbagai. Tetapi ada lagi banyak kaedah yang mungkin dalam doktor kerap abai, terlepas pandang. Disebab kita, kalau kita tengok dalam career kita, semakin kita maju dalam career sebagai seorang doktor, semakin dia maju dalam career, dia semakin dia belajar benda yang lagi rumit, yang lagi invasif, melibatkan pembedahan. Kalau dia boleh dapat bedah otak tu, dia kira bangga sangat. Sebab itu sesuatu yang orang biasa tak boleh buat. Jadi kita ambil invasiveness tu sebagai satu, orang kata, batu pengukur kepada pencapaian kita dalam akademik. Saya rasa itu kurang tepat. Sepatutnya kita kena ambil, jangan lupa tujuan kita sebagai seorang medical person ataupun sebagai medical person, perawat.
Perawat adalah tujuan utama untuk rawat penyakit. Jadi kalau kita tengok banyak yang kita buat sebagai seorang doktor, rawat sebenarnya kita rawat dengan ubat, rawat dengan suntikan, rawat pembedahan, kita bukannya rawat punca penyakit tu. Contohnya orang sakit belakang, orang sakit otot belakang, kita bagi batang sakit. Jadi adakah kita rawat punca dia? Punca dia perlu melibatkan servis seorang fizioterapi. Mungkin jangan-jangan dia bukan medical tapi dia banyak hutang, fikirannya banyak. Jadi sakit belakang fikir. Mungkin macam itu kan. Jadi itu contohnya. Satu kata, kita kata disc prolapse. Itu intervertebral disc. Tulang belakang kita ada tulang lembut. Tulang lembut disc tu terkeluar. Jadi apa punca dia? Punca dia, apa masalah dia? Disc dia terkeluar. Tetapi pasal apa dia terkeluar? Kita salahkan angkat berat. Salahkan ni, salahkan tu. Jadi pergi jumpa doktor. Doktor lah kita kira dia paling pandai sekali. Jadi dia kalau kata perlu pembedahan, memang dia kena buat pembedahan. Kalau tak perlu pembedahan, dia bagi ubatan sakit. Kalau lain pada tu, ada yang rujuk kepada fizio. Tapi tak ramai. Ramai. Mungkin contohnya ada yang rujuk kepada fizio disebabkan pesakit ni belum sesuai untuk diberi pembedahan. Jadi dia kena bagi rujuk. Tapi adakah tujuan rujukan tu untuk rawat? Yes. Okey, saya mau bagi ilustrasi sikit. Ramai di antara citizen kadang-kadang dia ada satu keluhan dalam badan dia tak selesa, dia pergi ke hospital, dia pening nak jumpa siapa sebenarnya ini, internis kah kan gitu kan, ataukah kepada doktor misalnya inilah sering dia napasnya agak tersengal, kalau orang Indonesia bilang tak enak, mau tarik sakit. Jadi dia pening. Ini saya nak pergi internis, apa pergi ke doktor paru-paru atau pergi ke doktor hidung, tenggorokan dan telinga, karena mungkin ini berkaitan dengan tak betul. Jadi kan ketika dia pergi ke hospital itu selalu you ni sakit bahagian dalam, lu kena pergi internis terus macam itu. Jumpa doktor sampai sana, ini okey, apa you punya keluhan mana ini? Kalau gitu you kena pergi ke lab dulu, periksa ini kan, kemudian periksa darah, periksa yang semuanya kena periksa, padahal dia tak payah pun, mungkin periksa habis wang aja segala macam. Macam itu, kayak macam you cakap tu, sepertinya doktor internis ni nak periksa ini periksa itu, sebetulnya high cost, tak payah macam tu. Mungkin fisioterapi tu perlu begitu ya. Okey. Betul. Jadi kita kena jangan simpang daripada tujuan utama kita adalah untuk merawat. Jadi banyak lagi banyak penyakit yang kita boleh rawat dengan menggunakan ilmu fizioterapi. Itu yang menarik minat saya. Kalau saya boleh, saya mundur sikit. Kalau boleh you bedah tu maksudnya you explore what the meaning of physio, what the meaning the terapi. Ya, orang tahu terapi treatment apalah, tapi you boleh cakap sikit tak supaya lebih explore sikit dah. Physio and terapi. Okey. Mungkin minta maaf, saya tak pernah begitu orang kata bawa mendalam dalam tak payah by teori Mr. X, Mr. Y, tapi apa yang you faham. Ya. So fizioterapi adalah satu kaedah rawatan menggunakan kita punya manual ataupun menggunakan terapi, menggunakan macam urut-urutan dan menggunakan alat seperti current. Kadang-kadang kita menggunakan ultrasound
Itu cara yang di mana kita tak menggunakan invasif. Jadi kalau kita reflection, kita misalnya melakukan, kalau orang Melayu bilang mengurut, itu termasuk fisioterapi ya? Ya, itu sebenarnya ada persamaan, tetapi bezanya dengan urut kampung di mana mereka tidak diberi ilmu dari segi modern evidence based medicine. Jadi itu perbezaannya. Okey, kalau gitu nanti malam atau besok malam, Saturday night, saya kalau nak mendekati isteri, saya bagi tahu saya nak praktek fisioterapi kejap, gitu ya. Itu Jadi, apa lagi ni fisioterapi? Saya dapat dari Prof Yu ni. You kena sihat, jangan pergi kepada doktor perubatan terus. Saya buat terus fisioterapi. Tapi ini masalahnya setelah pijat-pijat nanti sudah berlanjut macam yang lain-lain lagi kan. Okey, terus. Continue. Jadi Okey. fisioterapi adalah satu kaedah rawatan yang saya rasa tidak diguna pakai secara secukupnya. Ada banyak lagi penyakit yang patut kita guna pakai fisioterapi secara lebih banyak dan lebih. Mungkin kita perlu buat kajian untuk memperluaskan kegunaan fisioterapi lagi. Saya baca di iPad ni, kan. Ini saya klik fisioterapi terbaik di Jakarta, nama klinik fisioterapi dan doktor di Jakarta, fisioterapi terbaik di Jakarta, NK Health. Jadi dia kata sini fisioterapi yang mampu membuat program individual, exercise is medicine. Jadi ini dia kata ni, mencari fisioterapi terbaik dekat Jakarta, ini beberapa alasan anda harus memilih NK, ini promotion lah, menjadi tempat fisioterapi anda. Fisioterapi ahli, expert terapis, expert fisioterapis dengan tenaga fisioterapi yang dilatih oleh head fisioterapis lulusan Melbourne dan Belanda, pelatihan internasional yang telah diikuti tenaga fisioterapi kami menjadi terapi yang diberikan sesuai standar internasional. 2. Program terapi khas, dibuat khas untuk setiap pasien kerana kebutuhan Malaysia nanti lain pula artinya, kerana keperluan. Keperluan, saya rubah ni bahasa, jadi kebutuhan ditulis kan. Kerana kebutuhan, tapi keperluan, dan kasus setiap pasien is berbeza, different lah. Yang ketiga, tempat yang nyaman membantu proses penyembuhan anda. Rasa sakit yang dirasakan ketika bangun tidur atau tiba-tiba bahagian tubuh anda tidak bisa bergerak, baik karena terkilir atau faktor lain, itu menandakan bahawa anda membutuhkan fisioterapi. Wah, itu yang kau bilang tadi, jangan apa-apa you kena operate aja, you kena bagi resep terus. Minum obat. Bukan itu ya yang dimaksud Okey. Please lanjut. Saya cuma intermezzo aja tadi. Okey. Saya balik kepada soalan tu. Macam mana kita nak jadi satu fisioterapi, seorang fisioterapi yang bagus? Saya rasa kita kena ada minat. Begini, itu saya interruption. Jadi you sudah kata what is the meaning of physiotherapy? Tolong you ulang sekali lagi. Kemudian yang kedua, apa manfaatnya belajar fisioterapi ini? Baru nanti ibu menyambung tadi bagaimana nak menjadi seorang ahli fisioterapi. Yang you nak kata barusan ni itu sudah chapter 1.3. Yang sekarang 1.2 dulu. Apa manfaatnya belajar itu? Tapi sebelum you cakap apa manfaatnya, you kena closing statement about what is the physiotherapy sebenarnya, based of your definition lah.
apa yang you pahamilah, bukan berdasarkan seorang teorikal gitu. Ya, based on secara kesimpulannya, fisioterapi adalah salah satu cara rawatan kita di mana kita merawat menggunakan kaedah lain daripada ubatan ataupun pembedahan. Kita guna cara manual, cara urut-urutan, cara mungkin dengan alat traction, katil, dan cara pakai itu electric current macam TENS terapi. Boleh saya mengatakan fisioterapi adalah suatu model perubatan non medical conventional treatment. Macam itu kira-kira. Betul tak? Dia konvensional. Dia sudah diterima sebagai konvensional sudah lama. Dia Bukan. sebahagian daripada konvensional. Maksudnya non conventional medical treatment itu yang maksudnya bagi belum lagi sudah bagi obat terus, belum ni you kena periksa darah lah, periksa ini, periksa itu, bukan begitulah. Typical, boleh kata typical, bukan non-typical. So it is a supportive. Dia sebagai satu orang kata cawangan daripada perubatan yang membantu doktor untuk sembuhkan pesakit. Clear. Saya sebut itu chapter first point A. Ini sekarang first point B. Advantage itu kebaikan dia. Kebaikan sebagai fisioterapi. What the benefit? Kebaikan sebagai fisioterapi, kita boleh jadi bantu orang. Banyak orang kita jadi carrier, pilih satu kerjaya, kita nak kerjaya yang kita boleh bantu orang. Dan yang tipikalnya doktor, nurses sekarang dengan fisioterapi pun kita boleh membantu pesakit menyumbang, dan pada masa yang sama kita mendapat keuntungan untuk kehidupan kita. Jadi macam ini, sorry, supaya lebih saya explore sikit. Misalnya orang tanya, kenapa you kena belajar memasak, as the chef lah misalnya gitu kan. Oh, karena kalau you pandai memasak, you boleh guna macam-macam sayur, macam-macam ikan, macam-macam buah-buah, sehingga membuat selera makan you tak pernah sama. Selalu ada kreativiti dalam buat food lah, buat drink lah, buat apa. Itu kalau dia belajar yang berkaitan dengan food and beverage dan sebagainya. Jadi itu manfaatnya kalau belajar sebagai chef lah. Tapi kalau belajar sebagai fisioterapis ni, apa manfaat yang akan didapat? Itu. Ya, selain pada kita dapat menyumbang, ilmu tu kita dapat guna pakai untuk diri sendiri. Sebab contohnya macam mana? Wah, contohnya di sini sama hujan. Itu apa namanya di Malaysia kalau ada di langit suara tiba-tiba macam truk crash, itu apa? Itu saya pun sekali sudah hilang. Tapi kalau di sana ada suara kan sebelum hujan tu dia kayak ada crash di lekat langit, you kata apa itu ya? Saya pun sudah lupa cakap. Indonesia cakap macam di sini di cakap saya pun lupa juga. Tapi kalau bahasa Aceh saya ingat karena saya orang Aceh. Namanya reduk. Oh, reduk. Okeylah. Kita mesti fokus kepada ini yang you nak kata ni. What the benefit everybody study of physiotherapy? Apakah semua orang sebenarnya perlu mempelajari ini karena manfaatnya itu macam-macam? Ya, selain daripada memberi rawatan, sekarang ilmu tu kita dapat diguna pakai supaya kita cegah banyak jenis masalah penyakit. Banyak masalah dia sifatnya juga bukan hanya kuratif, tapi dia juga preventif ya. Ya. Contohnya dalam klinik banyak kita tengok masalah pesakit datang dengan bahu sakit, pinggang sakit, dan ada yang dia punya disk terkeluar.
kaki kebas. Itu Oh semua ya, masalah. betul. Sekarang banyak masalahnya dia bahu sakit sebelah. Pernah saya bawa, saya nggak sebut siapa, tak enak hati nak sebutnya. Jadi sampai sana dia, aduh doktor saya tak tahan lah ni sudah 1 week apa. Coba doktor lihat saya mungkin syarafnya kejepit atau apa. Apa Bu kalau coba angkat tangan ini begini, ini begitu. Oh, kemudian ibu coba ini tarik nafas, rupanya tahu nggak apa kata dokter ininya? Oh, ibu bukan sakit tertentu. Ini ibu terlalu lama menggunakan handphone di sebelah tangan sambil tidur. Jadi badannya sebelah itu hari-hari guna handphone. Jadi sehingga ini sudah sakit sangat sebelah. Jadi doktor bilang, oh ini tak payah saya bagi treatment apa-apa. Jadi ibu tolong gunakan yang satu sebelah supaya lebih seimbang. Jangan tangan sebelah kiri terus. Saya sangat appreciate pada doktor ini. Karena dia diagnosis, dia kata, you tak payahlah bagi obat apa. You sebenarnya ini terlalu lama menggunakan handphone dengan tangan kiri sambil tidur. Sehingga you punya bahu ini telah menyebabkan you punya berat badan sebelah saja. Begitu. Ya, Prof Yu ya, Prof Chu ya. Itu yang dikata tadi dia ramai yang datang sebenarnya ini bukan penyakit tapi sebuah behavior yang tak betul. Apa betul ya? You nak kata Betul. itu. Hmm. Right, please. Behavior yang tak betul, yang tu biasa dalam kawasan kata lingkungan penjagaan fizioterapi yang diabai, baru dia sampai ke penyakit yang memerlukan doktor punya rawatan ataupun pembedahan. Jadi kalau kita guna pakai ilmu tu dalam hari-hari hari kebiasaan kita, kita kongsi ilmu tu, kita akan dapat elak begitu banyak penyakit. Kalau orang Tapi pening biasanya ada berapa simptom yang mungkin dia itu apa, ini ada sakit kepala atau ini ada apa kemungkinannya kalau orang kata saya dah hari-hari dah 1 week ni pening kepala lah, artinya saya macam migrain lah, macam apa ini tak selesai. Itu kalau orang fisioterapi biasanya ada berapa kemungkinan okey. apa Saya misalnya? sebagai doktor, saya boleh bagi mengikut pengalaman pengetahuan saya. Orang pening banyak disebabkan, tengok usia dia. Usia dia banyak disebabkan mata, dan yang kedua, balik kepada fizioterapi, bukan saya sokong fizioterapi sebab saya cari fizioterapi punya kebaikan. Sebenarnya posisi leher kita yang itu akan laptop terus gitu ya. Ya, itu pun dia menyebabkan penggunaan otot yang tak seimbang. Dan Salah itu satunya. Ini menyebabkan penggunaan otot, setengah otot tu berlebihan, menyebabkan dia sakit. Betul. Jadi sakit yang sikit-sikit mungkin kita tak rasa sakit. Betul. Sebab kita punya sistem keseimbangan tu memerlukan koordinasi antara otot masa kita dan juga penglihatan kita. Untuk menambah illustration, saya bagi tahu sebuah true story, Prof Chu ya. Ada anak kawan saya, anak tetangga saya, anak kawan saya lah, kuliah dekat UIA di Gombak. You tahu kampus Gombak itu dia berbukit-bukit tahu. Jadi antara asrama dia dengan classroom dia itu dia kena pergi 2 kilometer. Ada bas tapi lama kadang. Dia itu 4 tahun satu masa dia menjerit sakit, sangat sakit, tak boleh jalan. Bahagian kakinya, tumit you tahu ya tumitnya, bahagian belakang tu. Sakitnya dia tak boleh jalan sampai dia menangis-nangis. Aduh ini kenapa ni? Jadi masa itu saya ada bersama dengan kawan saya ini, lihat anaknya, kami pergi bawa kepada klinik, ada dekat situ ada hospital.
rupanya problem dia tu hampir 4 tahun dia membawa laptop itu di belakang dalam beg-nya. Kan, Hmm. dahuk belakang kan beg Ya. itu. Dia punya laptop tu kan berat tu, kan. Dia Ya. jalan hari-hari ke kelasnya itu. Nah, jadi doktor ni, saya tak tahu dia doktor apa terapis ya, karena saya pun tak tanya masa itu. Dia kata, "You tak boleh menggunakan lagi di belakang, you harus letak di bahagian depan." Supaya dia punya berat tu bukan hanya pada bahagian tumitnya tapi juga bahagian depan kaki supaya ada balancing. Itu saya fikir itu terapi lah, fisioterapi lah yang dia bagi tahu. Ya betul. Betul. Itu Oh, sebahagian right. tapi jadi itu niat yang baik, tujuan untuk merawat punca masalah, bukan rawat Hmm. manifestasi masalah sahaja. Kalau pergi ke internis tu mungkin dia akan suruh periksa darah dululah, periksa apa lagi kencingnya lah, apa periksa apa lagi ya. Padahal tak payah itu buat kan? Betul eh? Jadi itu bergantung pada uh, sama ada Ah, dia faham atau pertanyaan tidak. Kalau dia, peta- pertanyaannya ni saya tanya sebagai orang am je. Apakah uh, dalam dalam kuliah seorang doktor itu medical doctor dia belajar fisioterapi juga ke atau macam mana? ya ini bahagian ni kita belajar sebenarnya kita belajar apa tu penyakit, apa penyebab dia, apa Hmm. macam mana cara pencegahan dia. Lepas tu baru Oh. kita cakap belajar macam mana dia punya penyakit, punya manifestasi, cara Uh, pemeriksaan, cara merawat menggunakan ubat, cara merawat menggunakan pembedahan alright. dan seterusnya. Jadi gini, Jadi Prof. Soju, sorry, saya tambahkan sedikit. Ni saya tambah-tambah ni, sorry saya agak interruption. Siapa tahu you boleh bagi video ini nanti pada student dekat Malaysia. Oh, ada satu new experience. Ini yang saya kata ni apa yang saya tahu dan saya kadang-kadang mengalaminya bukan saya, mungkin my wife atau my doctor gitu kan. Ada di sini doktor itu waktu kami pergi konsultasi dengan dia, kalau pasien lain itu mungkin 20 minit dah selesailah. Tapi ketika dengan saya dan waktu itu ada saya anak saudara saja itu lama. Tapi dia tak cakap-cakap perkara yang berkaitan. Selesai dia tanya, "Apa you punya keluhan?" Oh, dia kata, "Saya begini, Dok. Ini lepas dia kata itu, dia tak terus explore mengenai sakit. Dia tanya, "Gimana? Duduk dekat mana? Berapa anaknya? Apa yang selama ini kesibukan?" Dia cakap yang lain-lain. Selepas semua kita cakap, dia cakap bagi tahu, dia mengatakan ini sebenarnya puncanya you ini stres, you banyak pikiran dan ini ada masalah psikologi. Itu dia kata macam itu. Jadi dia sebenarnya dalam cakap-cakap tadi dia sedang mengeksplor what the core problem sehingga dia menjadi ada rasa sakit itu sekarang. Itu saya respect pada doktor ini sebab eh, tidak ramai doktor ini ya saya tak kata Jakarta semua hospital macam itu tapi memang common sense-nya ramailah yang kadang-kadang pasiennya banyak kita belum cakap dia sudah apa you punya okey okey terus buat resep terus 5 minit you keluar cepat ada lain mau masuk jadi akhirnya kita belum cakap dia sudah ambil conclusion ini macam mana ya kita kita sisternya itu nurse-nya yang menampingi dia pun dia udah buka-buka pintu ini macam ramai lama pun kamu ini udah baru 7 minit pun jadi ini masalahnya sudah kayak taksi kena cari bayaran yang lebih banyak. Ini tak betul lah. Tapi kalau dia ni betul. Okey, sedikit lagi semacam joke. Tapi ada juga setelah dia cakap, oh ini macamnya tuan dan puan ni banyak hutang macamnya. Jadi jadi karena itu pening kepala migren ni bukan perkara lain. Ni perkara core-nya you hutangnya you kena buat structure lah. Mana yang diselesaikan dulu, mana yang minta maaf bagi postpone. Jadi masalahnya masalahnya
hutang ini, bukan masalah sakit medik. Okey. Yalah. Jadi manfaatnya adalah supaya kalau ada sesuatu yang menjadi keluhan, sebenarnya you kena tahu puncanya apa. Itu manfaat kita belajar fisioterapi. Apakah ada lain yang bisa you nak bagi tahu manfaatnya sebelum nanti bagaimana belajarnya? Okey. Ya. Memang ini salah satu manfaat dan saya kegunaan ilmu yang kita pelajari, kita dapat cegah begitu banyak penyakit yang sebelum dia menjadi serius, memerlukan rawatan mahal. Kalau kita faham dari peringkat awal, pencegahan kita akan lebih berkesan dan kita sihat tanpa penyakit. Itu kebaikannya. Dan yang lain tu saya rasa kebaikan itu dari segi kejayaan. Kejayaan ni memang diperlukan, sentiasa diperlukan, di mana dia seperti perubatan. Tak kira ekonomi naik atau turun, bisnes perubatan ataupun kesihatan diperlukan. Tambah lagi masyarakat semakin ramai dan kerja, banyak orang kerja dengan dengan kuat, dengan keras dan dengan letih dan sebagainya lah, gitu ya. Okey, jadi sekarang career you tu, career. Career tu tak terjamin. Dia punya peluang pekerjaan tu terjamin. Because dia boleh menjaga dia punya fertility, dia punya kesihatan, kebugaran orang sini bilang. Okey, sekarang you boleh masuk poin first point 3 atau point C. Bagaimana cara untuk boleh kita belajar fisioterapi ini? Ya, pertama kita perlukan minat kita untuk mempelajari perubatan, minat kita untuk membantu orang. Itu saya rasa itu asas. Kalau kita minat, kita tujuan untuk mencari duit sahaja, ada lagi banyak cara yang cari duit yang lebih cepat. Tapi fisioterapi memerlukan sifat kasih sayang dan ingin membantu orang. Itu salah satu. Sebab pengalaman membantu orang bukan sentiasa begitu. Mungkin kita tengok dalam iklan ataupun promosi fisioterapi dari segi aspek yang cantik. Ada yang memang memerlukan kesabaran. So, jadi itu minat tu kena ada supaya kita boleh menghadapi cabaran-cabaran yang tak begitu enak. Dan selain daripada tu, kita memerlukan ilmu fisioterapi, belajar mendapatkan pengetahuan di puncak yang di tempat-tempat betul. Ada orang buat fisio urutan cara kampung. Ya, dia sebab orang yang macam tu dia minat juga bantu orang. Tetapi kalau you minat cara-cara kampung yang biasa kita tahu dalam publik ya. Ya. Banyak jenis. Banyak jenis cara kampung dan sekarang ada cara chiropractic dan macam-macam ada lagi, dan itu bukan cara yang berdasarkan sains sebenar. Fisioterapi konservatif tapi dia berdasarkan sains sebenar. Cuma pendekatan dia lain. Dia tak pakai ubat, dia tak pakai pembedahan, dia pakai cara yang konservatif. You pernah dengar enggak bahasa orang Indonesia kerokan? Kerokan. Tak pernah ya? Kerokan tak pernah. Jadi gini, ramai di sini kalau you survey mungkin boleh 1 juta, boleh lebih orang lah dekat kampung ya. Itu dia selalu kalau masuk angin. Dia kata masuk angin dia badan tak sedap lah, tak enak lah. Masuk angin jadi macam angin masuk lah dalam badannya. Itu caranya mengeluarkan angin. Dia ambil wang logam tu enggak? Wang logam bulat. Itu dia guna minyak apalah yang boleh influencing tu, dia boleh kerik tu sampai kemudian badannya itu wow seperti tampak bahagian tulang ikan tu. Jadi dia kerik. Macam dipukul orang, diseksa orang.
Itu fisioterapi Ada yang tak Malaysia, betul ya? ada itu cara tu ada diguna pakai di Malaysia dari tradisi orang Cina pun ada. Itu tak betul ya? Macam itu fisioterapi. Merusak Itu kulit kan? dari segi perubatan dia tak ada asas yang kita boleh jelas dari segi sains. Jadi fisioterapi lebih kepada sains. Yang ni jenis macam ni memang itu kita tak boleh kata dia tak ada kesan langsung. Tapi kesan kebiasaannya kita boleh tengok dari segi kita rasa selesa pada peringkat permulaan. Sebab Tapi tak kira apa. Kalau bekam memang dipercayai itu cupping itu ya sebagai satu terapi. Itu bekam pun itu tradisional dari segi perubatan moden. Ada kajian cuba menunjuk tapi kita tak dapat asas saintifik yang begitu jelas sekali. Okey. Jadi cara bagaimana mempelajarinya adalah you kena buat fisioterapi based of scientific approach lah. Ya, baru kita boleh bagi penjelasan dan kita senang faham apa berlaku. Satu lagi kita boleh kata pencabar untuk fisioterapi adalah chiropractic. Di Indonesia ada chiropractic, dia tarik sini, tarik sini, tarik sana. Itu ada tapi Thailand yang terkenal ingat saya ya, betul. Thailand pun ada, negara barat pun banyak. Ini chiropractic bermula dari Kanada. Kalau di Indonesia yang biasanya ada begini Brother Chu. Kita potong rambut, cutting hair tu. Selepas semua dia kena pusing kita punya kepala ke kiri ke kanan, nanti bunyi truk. Saya tak berani, takut tak balik pula kepalanya. Pernah you lihat tak? Itulah yang chiropractic tu dia akan bunyikan semua sendi-sendi itu dan memang kesan dia selepas kita dilakukan macam tu kita akan rasa begitu selesa dan sebab dia punya sendi begitu dia punya tapi kalau pusing kurang kalau sekatan putar kepala ini takut saya tak balik, susah pula saya miring kepala terus macam ini. Kan? Ada yang kes yang sampai mati disebabkan pusing kepala. Benda tu sebab kita cakap pasal topik ni, saya boleh kongsi pengetahuan berkenaan yang ni. Ada kes bukan orang tua, orang muda mati. Masa kita tarik limit dia, sekatan dia adalah tulang kita, sendi kita. Itu masa situasi yang normal. Jadi yang tu sekatan tu dalam sekatan itu menyebabkan kita punya salur darah urat tidak ditarik pada situasi yang sama, situasi yang normal. Sekarang kalau kita sudah tarik dia lebih pada had dia, kita mungkin akan tarik salur darah tu dan ada kes yang disebabkan salur darah tu dia koyak menyebabkan pendarahan. Dan boleh mati serta-merta. Bayangkan orang tua mempunyai kolesterol, dia punya salur darah sudah keras, ada kalsium, jadi sudah tidak lagi lembut. Kita buat macam tu, ketulan kolesterol tu mungkin tercabut dan masuk ke dalam otak jadi stroke. Yes, betul. Okey, Prof. Yu, kita chapter pertama, what the meaning of physiotherapy, what the benefit everybody learn physiotherapy, and then bagaimana how can you learn of physiotherapy. Kita sudah bicarakan the first chapter. Sekarang the second chapter, what the physiotherapy in health sciences call it, AIMS. Sekarang masuk ke situ. Apa dia yang dipelajari, advantage-nya apa, dan kejayaannya yang sudah pernah didapat apa, dan bagaimana sebenarnya kelebihan daripada fisioterapi department
I'll call it in the AIMS University Kedah, Malaysia. You boleh cakap perkara itu sekarang. Okey, sini Kalau you nak, kalau you nak lebih-lebihkan sikit just promotion boleh juga, aku tak apa-apa. Okey. kita tak boleh cakap lebih pada yang ada. Ya, tak ada. Sebenarnya Juk aja. Okey. kita please. sini memang kita ada beberapa fakulti. Fakulti, dan salah satu fakulti adalah Faculty of Allied Health Science. Allied Health Profession. Allied Health Profession yang kita ada dua bahagian. Sebahagian adalah fizioterapi, sebahagian lagi adalah nursing. Memang nursing tu kita mempunyai bilangan pelajar yang banyak, dan yang seterusnya fakulti yang memang kita popular adalah fizioterapi. Fizioterapi setakat ni kita ada diploma in fizioterapi, ada degree in fizioterapi, dan kita juga ada master in fizioterapi. Oh, ada master ya peringkatnya ya. Itu yang mungkin Esa Unggul merasa kemarin itu yang saya kata dengan you MOU itu bukan dengan Tan Sri terus, tapi dengan you punya presiden tu, siapa namanya, lupa pun yang dia sign MOU dengan rektor Esa Unggul University yang saya arrange itu. Apa namanya? You punya presiden Presiden of yang baru. Yang Ravi. Ravi. Prof Ravi. Mungkin karena sign MOU ini kan around 3-4 bulan lepas sudah dia presidennya. Ya. Dia Indian kan? Ya. Betul dia ya. Okey. Jadi fisioterapi di IM University dia ada dalam Health Sciences Faculty, kemudian dia ada sebelah nursing, sebelah lagi fisioterapi. Okey, next continue. Ya. So yang dari segi fisioterapi punya akademik lebih kurang sama di tempat lain, tetapi sini kita memberi tumpuan lebih lebih ke dalam research and innovation, inovasi. Sebab saya mau explore, you kata tadi ada diploma, ada degree, ada master. Kalau degree ini dia berapa lama dia belajar sehingga dia boleh dikata selesai tingkatan diploma, dan pada saat dia selesai pada tingkatan diploma, apa dia punya capability ketika dia sebagai graduate of diploma fisioterapi AIMS, Health Sciences AIMS. Kemudian kalau dia degree, apa juga yang dia punya capacity atau capability about the base of physiotherapy knowledge. Kalau dia master, apa yang dia pelajari lebih lagi, dan bila berapa masa masing-masing level diploma, apakah 3 tahun dia terus boleh selesai atau 3 tahun lebih, atau macam mana, degree macam mana, master. Boleh you explore sikit karena ada ramai mungkin nak masuk tu. Okey. Ya. Itu fisioterapi diploma itu kira paling kurang sekali. Dia kalau tak silap saya 3 tahun diperlukan. Kalau dan pelajar pun boleh terus ke degree yang memerlukan. Masa 3 tahun itu adakah dia industrial attachment atau apa? Coba you explore sikit. Dia akan semester 1 around belajar apa secara general je lah. Kemudian bagaimana dia praktikalnya yang dibuat oleh AIM atau Health Sciences College? Ya. Yang saya nak kongsi sebenarnya, saya di AIMS, saya datang ke AIMS sebagai konsultan untuk research dan inovasi. Dan saya datang universiti cuma seminggu 1 hari sahaja. Dari segi detail mengenai itu dia punya qualification, dia punya itu masa, mungkin saya tak begitu tepat.
yang ini aja, yang you tahu saja, tapi sifatnya mungkin boleh nanti di clarification atau confirm kalau nanti tak sesuai. Okay. Ya, secara umum saya boleh tahu. Jadi kita sini fisioterapi diploma, kita belajar asas punya, dan di luar negara kita tak tahu. Tapi di Malaysia kalau kita diploma in fisioterapi, dia cuma boleh tidak ada kuasa untuk buka satu klinik fisioterapi. Untuk membuka satu klinik fisioterapi, kita memerlukan sekurang-kurangnya degree. Okey. Jadi dia kalau lulusan diploma, dia baru sebagai supporting atau supporters kepada fisioterapi. Okey. Ya, dia boleh bekerja di fisioterapi sebagai pembantu fisioterapi. Kalau dia tak boleh jadi boleh. Dia kalau degree baru dia boleh mempunyai klinik. Ya, dia boleh membuka satu klinik, boleh mengupah orang diploma untuk kerja dengan dia. Tapi dia tak perlu mengikuti semacam certification as the physiotherapist professional atau macam mana? Dia perlu, sama. Pengajian tu lebih kurang sama. Cuma the degree dia lebih mendalam dari segi klinikal. Dan maknanya kalau diploma 3 jam, degree 3 tahun, degree 4 tahun lah. Dan itu posting pergi ke klinikal pun dua-dua diperlukan. Kalau master itu apa yang dibuat di AIMS? Master tu dia lebih tumpu. Sekarang kita yang ada sekarang master in musculoskeletal. Dalam fisioterapi dia ada banyak cawangan dia. Musculoskeletal adalah yang paling penting sekali, berkenaan dengan otot-otot kita, tulang belakang kita. Jadi itu dia lebih mendalam dalam topik ni. Untuk master mereka lebih perlu buat research untuk sebahagian daripada keperluan dia. Of course. Yang saya nak tanya lagi, interesting you kata you are the consultant of innovation, research and innovation. Apa sebenarnya innovation yang telah berlaku secara bertahapan di Health Sciences College AIM yang boleh diinformasikan? Mungkin sebuah yang belum ada dekat Indonesia atau mungkin sudah ada, boleh collaboration lebih ke hadapan. Apa innovation yang telah dibuat selama you tahulah dekat AIMS? Ya. Sekarang kita punya inovasi di sini, kita bertumpu kepada 3 Center of Excellence. Kita 3 kawasan yang kita tumpu perhatian. Satu adalah tulang belakang. Berkenaan dengan tulang belakang. Yang kedua, dasar pelvic floor, lantai pelvic, tempat ampul, dasar kita buang air besar, tempat peranakan, tempat buang air kencing, untuk kesihatan tu. Yang ketiga adalah kita itu baru kita beri tumpuan sejak 2 tahun yang lalu sebab sejak COVID. Sebab kita memerlukan pendekatan. Itu ketiga adalah safer 3C. Macam mana kita lebih selamat dalam suasana confined, protection of pandemi dan sebagainya itulah. Ya. Itu tidak melibatkan, sebenarnya research saya lebih kepada conservative approach for medical disease. Bukannya research pakai ubatan ataupun pembedahan. Itu kalau di Tiongkok lebih dominan juga daripada yang modern treatment ya. Ya. Itu tarik minat kita. Macam kita pakai tungkat. Pakai braces, itu semua rawatan tetapi tak melibatkan perubatan. Jadi banyak dunia barat abai yang tu. Kita patut ambil peluang ni untuk, sebab yang ni lah orang awam lebih suka menerima ni. Kita tak mau dibedah dulu. Kita nak cara yang tanpa pembedahan dulu. Saya mau explore sikit. Kenapa di
di fisioterapi of health science AIM itu mentumpukan kepada tulang belakang, kemudian kepada orang Indonesia bilang panggul ya, sesuatu yang berkaitan dengan orang kelahiran, orang nak pergi fetch water atau orang nak pergi buang air ke tandas. Kenapa itu dua sebelum nanti sekarang yang ketiga kepada protection of pandemik dan sebagainya. Dua yang awal tu kenapa tumpuannya kepada itu? Ya, tumpuan dia satu, tulang belakang. Skoliosis tu adalah masalah tulang belakang yang bengkok. Itu adalah masalah yang begitu banyak sekali. Banyak sebab banyak orang kita tak tahu sakit belakang makan buat tahan sakit. Padahal tulang belakang kita sama kuat. Tuhan bagi kita sama kuat, tapi cara kegunaan kita dan posture tu menyebabkan dia lemah. Jadi contohnya, kalau disc prolapse, kita salahkan disc tu, kita buat pembedahan di disc tu, kita bagi ubat tahan sakit. Tapi pasal apa dia? Disc dia boleh prolapse sebab dia punya posture dia tak elok. Bengkok menyebabkan dia ada tak seimbang dan kelemahan. So bengkok dan tak seimbang tu adalah masalah skoliosis. Secara umumnya, dia rakyat umum lebih kurang 5% ada skoliosis. Dan benda tu kalau kita tak rawat sampai ke tahap disc prolapse, kita akan melibatkan lagi banyak kos dan lagi banyak risiko. Apa sebabnya hingga 50% boleh berlaku dekat 5%. 5%. 5% boleh berlaku. Kenapa apa dia tak sadari itu dia buat, atau itu sebuah kebiasaan yang sudah menjadi habit atau macam mana? Ya. Jadi mula benda ni mula dari habit macam kita kata. Sebenarnya dia ada yang kata 5%, ada yang kata 2%, walaupun 3% pun. Kalau Malaysia ada 30 juta. Ramai dan 3% lebih kurang 900,000. Apalagi kalau peratus itu di bawah Indonesia lagi ramai. Lagi ramai. Jadi itu sebab kita rasa kita tak boleh abai. Sebab dia adalah cara macam mana kita guna otot kita. Kalau saya selalu suka duduk kaki kanan letak atas kaki kiri, itu style saya selalu macam ni. Lama kelamaan saya akan lebih sedap duduk macam ni. Lama kelamaan otot tu akan sebelah lebih kuat, sebelah lebih lemah. Okey, saya keep sebentar kerana you kata tadi habit dalam menggunakan otot ini tak terlalu relax dan macam-macam kan. Bersama kita ni kan ada Kang Indah Gumilang ya. Kang Indah masih kopi tak? Halo, Kang Indah ada dalam layar tidak? Kawan saya ni sudah pergi apa kita dia tak ada. Kita dua sahaja. Okey, kenapa saya keep? Sebab saya biasanya ada lagu itu sebagai refreshing ya. Jadi ada lagu dari Rhoma Irama itu, seorang singer ke Indonesia, lagunya judulnya Santai. Relax. Jadi kalau you mau dengar sikit, saya bolehlah tegur tiru sikit kan. Santai. Santai tahu kan? Relax kan? Yuk kita santai agar urat tidak tegang. Yuk kita santai agar kita jadi santailah sikit, jangan terlalu serius. Okey. Jadi you kata 5% rakyat Malaysia itu mengalami gangguan dalam dia punya tulang belakang oleh kerana habit yang dia buat. Habit tu kerana apa tadi? Sebelah terus macam mana? Boleh diulang sikit? Cara kegunaan. Sebenarnya lebih tepat kita boleh kata 3% lah di Malaysia. Tak sebab apa-apa, yang ada 2% pun sudah besar juga itu. Tapi apa penyebab yang habit tadi? Ya, habit tu kita macam kalau kita ambil beg galas sebelah, kita akan biasa walaupun ringan ataupun berat. Kalau kita sudah biasa sangkut di bahu kiri, kita akan sangkut bahu kiri. Jadi cara itu menjadi satu bengkok. Bagi perempuan muda, kalau dia bengkok sikit nampak seksi.
Oh gitu ke? Tapi kalau dia lurus sangat, nampak macam askar. Oh Dia gitu ke? bengkok sikit. Tapi kalau sudah tua, bukan jadi seksi, jadi seksa. Sakit. Itu semacam saya interest ni sebab saya selalu tak sengaja saya agak menjadi bengkok sikit bawa kereta ke duduk ke kan. Jadi sering saya diperhatikan oleh my wife. Duduknya tegaklah macam ni, janganlah macam ni. Tapi itu macam tak sedarlah sehingga tu terbuat. Saya perhatikan dulu my mother itu macam saya punya body juga macam ini sikit. Jadi kadang-kadang tersadar baru saya duduk macam ini. Bukan kerana saya nak lebih handsome menjadi askar, tapi tak sadar ini tak betul ini. Begitu ya. Ya, mula-mula kalau kita duduk tak betul, dia melibatkan otot ataupun urat saja. Lama kelamaan disebabkan beban tak sama rata, tulang akan ubah bentuk. Masa tulang ubah bentuk, masa tu kalau kita ambil beban berat, dia akan menyebabkan tekanan di tulang lembut tak sama rata dan dia akan senang terkeluar di bahagian luar. Masa sudah terkeluar baru kita sedar. Itu masa tu mungkin yang dikata orang ini saya sakit di bahagian tulang ekor. Apa itu maksud di antaranya ya? Tahu pernah dengar tulang ekor. Ada. Oh, okey. Itu mungkin masalah yang tulang ekor biasa dia lain. Oh, dia enggak, jatuh sebab ada kawan saya director KLIA College, itu dia suka nak makan sop buntut. You tahu sop buntut? Pernah dengar tak? Tahu. Sop buntut itu adalah sop yang gunakan tulang tail daripada lembu lah, ya kan? Jadi saya kata, kenapa nak makan sop buntut ni? Apa you nak betulkan tulang belakang? Bukan, sedap ni punya Indonesia, dia kata. Oh, okey, intermezzo je tu. Okey, right. Jadi 2-3% Malaysian citizen mengalami satu masalah dalam tulang belakang, di antaranya kerana habit yang dia tak sedari, dan apalagi penyebab lain. Ya, penyebab lain mungkin jarak yang tu paling penting. Yang agak kurang adalah macam kecederaan. Ada orang jatuh, jadi kecederaan tu yang menyebabkan tulang sudah tak balance, dia tak stabil. Itu menyebabkan sakit. Kita tadi cakapannya adalah what the innovation just now in advantage lah dekat Health Sciences AIMS yang sudah dibuat innovationnya. Sila. Ada. Ya, ini untuk tulang belakang kita ada exercise. Cuma menggunakan exercise untuk memperbetulkan tulang belakang. Ini bermula disebabkan ada pesakit yang datang dengan masalah tulang belakang begitu bengkok sekali. Sudah jumpa begitu banyak doktor dan cuba semua fisioterapi, semua kaedah yang ada, chiropractic, ubat tradisional Cina, massage punya pun buat. Lepas tu dia punya masalah semakin teruk. Dari dia punya sudut, kita kata degree dia, angle dia 8, dalam masa 2 tahun dia jadi ke 45. Wow. Sampai ke 45. Jadi walaupun dengan usaha untuk membantu, budak tu lebih umur 15 sampai ke 17 dia sudah jadi 45. Sebabnya masa budak masih mentah lagi, dia punya tulang lembut. Jadi kalau dia akan bengkok secara cepat. Sebelum tulang akan matang pada usia 25 atau 24 dan 25. Seperti gigi ya, habis tumbuh semua umur 25 katanya. Betul ya? Betul. Jadi sudah dia matang, dia tak akan bengkok begitu cepat. Tapi masa dia muda, dia akan bengkok begitu cepat. Jadi sampai ke tahap 45 degree sudut dia, doktor kata tak ada cara lain lah. Cuma pembedahan.
Pembedahan kena pasang dot besi supaya dia tegak. Jadi satu, dia takut sakit. Dan kedua, bukan itu yang kedua, yang pertama, bapa dia tak mampu. Begitu mahal. Dia akan melibatkan kos lebih kurang 80,000. Itu satu pembedahan. Tak tahu kata komplikasi lagi. Mungkin bahaya. Jadi dia jumpa saya. Macam mana saya boleh bantu? Saya kata, pertama, pergi buat pembedahan. Tapi dia kata tak mau pembedahan. Jadi okey, kalau you tak mau, you kena usaha betul-betul. Saya bagi exercise terapi dia. Jadi untuk bantukan dia punya exercise tepat supaya dia tak buat silap, saya sudah cipta satu exercise machine supaya dia tak silap. Dia punya cara dia betul. Jadi ingat saya, you macam belajar dengan Jackie Chan ni. kalau kita lihat bagaimana Jackie Chan mengajari super kid apa itu. You pergi jemur baju, hari-hari berjemur baju. Ini dia sudah kesal ini belajar kungfu apa ni, pergi jemur baju. Padahal ni bahagian daripada exercise ya. Jadi saya cipta satu alat supaya kita boleh pantau dia punya dan panduan dia tak silap. Jadi alat kalau dia exercise, you punya intellectual right lah ni, alat ni. Ya. Jadi kalau dia sentiasa betul, dia akan semakin baik. Kalau kita tengok pesakit ni dalam 8 degree sampai 45 degree, dia semua usaha pun semakin teruk. Sebab dalam terapi biasa, exercise tu dia ada campur bahagian yang membantu dan bahagian yang merosakkan. Jadi kesimpulan dia mungkin tak membantu. Kalau dia cara tak betul, dia mungkin akan semakin teruk. Contohnya, kalau kita tulang belakang bengkok, kita boleh angkat beg tak? Banyak orang kata tak boleh angkat. You tak boleh angkat beg berat. Tetapi sebab kalau you angkat berat tak betul, dia akan lagi bengkok. Jadi kalau kita buat exercise, nak cepatkan kesan exercise adalah kita angkat beban, angkat berat. Tapi cara dia kena betul. Jadi kalau kita faham, kita angkat beg walaupun beg sekolah kita dengan cara yang betul, beg tu akan jadi satu exercise yang betul. Nanti tolong remind me, I will to share you video. Di sini ada clinical yang mengobati orang kena soft stroke maupun yang mengalami sesuatu yang dia tak boleh jalan itu dalam masa 5 minit dia tarik ini out semua, dia menjerit-jerit, tapi selepas tu dia boleh berdiri, boleh suruh lari-lari terus hanya dalam masa 5 minit saja dia buat itu. Itu saya share video dekat you. Itu memang bukan by dia buat hoax atau memang itu patient of family yang mengambil terus gambarnya apa yang berlaku. Mungkin tak tahulah di sana. Okey, itu innovation yang you buat. Ada innovation apa lagi yang berlaku dekat Health Sciences of Physiotherapy? Satu lagi innovation untuk pelvic punya. Untuk pelvic punya, kita buang air besar. Susah buang air besar akan menyebabkan buasir, berak berdarah. Cara rawatan dia ada apa? Pembedahan. Tapi kita buat cara rawatan yang tak perlu pembedahan. Tempat duduk jamban plastik tu, saya buat modifikasi tu. Setiap kali you buang air besar, you duduk atas tu, buasir hilang. Itu tak sama dengan yang toilet dekat hotel, dekat apa, tak sama? Ada sikit perbezaan saja. Yang ni kita sudah buat kajian klinikal sampai hari ini sudah ada 5 textbook di seluruh dunia. Pakar punya textbook memberi mengesyorkan kaedah ni dalam clinical guideline cara rawatan. Tapi kalau gambarnya ada
lebih cantik, tapi you tak boleh tampak gambar. Tapi apa kiranya you boleh menggambarkan macam mana model dia duduk Ya, itu? model dia senang. Itu benda simple sahaja. Itu kita buang air besar. Sebenarnya Tuhan bagi kita sokongan yang mencukupi. Usus kita masa dia turun diampu oleh tulang belakang macam tulang ekor. Tulang belakang tu dan cuma melebihi tulang belakang dia akan turun. Jadi sebelum dia sampai ke tempat keluar. Jadi sini dia akan menyebabkan dia bengkok. Masa dia bengkok, dia susah. Kalau kita macam ni. Dia sudah dia akan lipat. Tidak influencing lah. Ya, jadi sebab tu ya kita buang air besar, kita teran dia keluar 2 inci. Nanti relax kejap. Dia keluar 2 inci lagi. Kloset yang diguna pakai di mana-mana public utilities itu sebenarnya tak terlalu baik dalam arti kalau seseorang ingin lebih better untuk dia guna hari-hari ya. Ya, kita pakai hari-hari dia akan senang buang air besar. Jadi penyakit pun tak jadi. Jadi gini, Mr. Chu, di dalam Islam ini saya sedikit bagi illustration yang saya dengar tapi saya tak tahu secara medical tapi orang kata sudah buat kajian memang betul. Jadi ya diajarkan oleh agama Islam itu Prof Rizal. Boleh. Prof Rizal. Prof Syazrul. Dr. Yu tanya. Oh, apa khabar Dr. Yu? See you, Dr. Yu. Dr. M tak penting. Okey ya. Jadi gini. Jadi di dalam Islam, tak tahu you pernah dengar atau enggak karena di Kedah juga ramai orang Islam. Itu kalau kita nak fresh water itu kena kencing itu sangat dianjurkan, malah dia kata ini nabinya dalam Islam menjadi role model, itu kena jongkok bukan duduk dalam proses itu. Satu kaki naik sikit. Apakah itu yang sebuah local wisdom ataupun culture wisdom yang memang you sudah tahu tadi apa you recognize apa tidak saya pun tak tahu, tapi kalau yang tadi you boleh hindarkan wasi itu interesting tu. Sebenarnya asas dia lebih kurang sama. Kalau itu boleh direkomendasi dari dulu sampai sekarang dalam Islam, dia ada asas dia. Benda tu logik dia. Sebab kita punya usus sebelum dia keluar, dia belok ke kiri dulu. Baru keluar, dia bukannya dari tengah. Dia belok ke kiri. Appendix sini. Jadi dia usus besar mula dengan sini. Dia sampai sini, dia akan turun dan di bahagian kiri. Jadi kalau kita angkat kiri, itu bahagian lipatan tu saya percaya akan dikurangkan. Itu akan bantu untuk buang air besar. Tapi kalau buang air besar lebih baik duduk atau jongkok sebenarnya kalau fisioterapis approach. Kalau tapi kalau orang udah tua, udah gemuk, susah dia nak jongkok kerana berat badannya. Betul. Banyak sekarang dunia dulu kita jongkok. Dulu kat kampung kita jongkok. Lepas tu orang putih duduk, kita pun ikut duduk. Tapi sekarang orang putih pula cakap jongkok bagus, kita jongkok pula. Kita ikut saja. Jadi kita tak fikir sendiri. Biar saya kongsi ilmu, kongsi apa yang saya temui dari segi sains. Sebenarnya jongkok tu bagus, dia akan bantu kita buang air besar. Tetapi pasal apa dia buang air besar? Bantu. Sebab masa kita jongkok, paha kita akan tekan perut kita. Jadi masa kita teran,
tenaga tu tak dibazir, dia akan tumpu ke bawah sahaja. Betul. Dia tumpu tolak ke bawah. Itu akan bantu kita buang air besar. Tetapi setiap kali kita tolak macam tu, lama kelamaan otot di bawah akan semakin turun. Menyebabkan orang tua perempuan terutamanya rahim boleh terkeluar, buasir terkeluar. Ya, itu. Ya, itu. Ya, saya kalau pergi dekat satu public utility, ada jongkok, ada duduk, saya memang betapapun saya tak ada apa-apa hal dalam kesihatan, saya selalu cari yang duduk saja karena lebih simple saja persoalannya, bukan karena apa-apa hal. Tapi Prof Ju, saya mau bagi tahu sekali lagi pada you dalam Islam ini, kita diajarkan, tak tahu you pernah dengar apa tidak, kalau nak tidur kan, kalau nak tidur kita disuruh tidurnya lambung kita sebelah kanan. Tadi kan you katakan ada yang bengkok tu kan. Jadi Nabi Muhammad itu, nabinya orang Islam, dia mengajarkan tidur, you kena misalnya letak tangan di bawah you punya pipi ni, itu ke sebelah kanan. Maknanya bahagian kiri badan you, bahagian atas lah. Yang kanan kat bawah. Karena itu kan jantung posisinya dekat atas apa macam mana. You pernah dengar tak itu? Itu saya tak pernah dengar. Tapi ada asas jantung kita belah kiri. Kalau kita tekan kiri, memang dia susah nak berfungsi. Ini sebuah informasi dekat you. Nanti you boleh klik dekat internet. Itu cara tidur orang Islam. You boleh explore dekat situ. Karena itu diajarkan kepada kita ini. Tapi kadang-kadang orang Islam pun tak terlalu memperhatikan. Dia bukan kanan, kadang-kadang dia tengkurap saja tidurnya ataupun terlentang saja terus hilang gitu. Jadi sebenarnya banyak yang diajarkan, apalagi di Tiongkok kan, dia sudah lebih lama lagi, dia punya local wisdom, itu ramai kita tak terlalu peduli, padahal itu sangat bagus. Betapapun kemudian saintifik boleh membuktikan kemudian apa rasionalnya. Okey, jadi you boleh tambahkan di chapter 2 ini sudah 1 jam pula lebih, apa yang kelebihan di health sciences of college AIM, kalau orang nak belajar dekat situ, innovation-innovationnya yang tadi sudah you kata 1, 2, ada lagi tak? Ada lagi. Saya ada 7 patent. Wow. Jadi macam you dah kayak Habibie lah dalam bidang ada. Pencipta selalunya sengsara hidup. Orang bisnes yang kaya. Yang cipta tu susah. Bukan susah. Tak kaya sangat tapi okey lah macam itu je. Cakap pasal tapi you punya kaya itu not just only about money, but about many citizen is very thank for you kan. Itu you akan Tuhan akan berkatin lah, karena you punya innovation membuat ramai orang boleh sihat dan sebagainya kan. Betul ya? Ya, betul. Okey, sekarang kita nak masuk kepada the third or last chapter. Jadi ini kita cakapannya sudah 1 jam 20 minit. Tapi tak apa-apa, ini kalau saya kata 1 jam tu bukan berarti 60 minit kena berhenti terus. Tak ada juga. Boleh 1 jam setengah pun boleh. Jadi yang chapter 3 ni nak tanya, what the transformation of physiotherapy just now, then long term ago, and what the phenomena will be to sustainable development the future for therapy. Sila. Ya. Okey. Balik benda berkenaan dengan apa yang kita sembang tadi. So, kalau kita tengok perubahan di dunia semakin ramai penduduk. Dan bilangan orang tua semakin ramai disebabkan kita punya jangka hayat meningkat.
Yes. Dan orang muda sekarang tak mau anak banyak-banyak. Jadi piramid dia semakin dia menyebabkan orang tua banyak. Jadi orang tua banyak, dia memang perlukan perubatan. Tetapi apa yang dia perlukan adalah bantuan dari segi fisioterapi dan nursing. Itu banyak diperlukan setiap hari. Jadi dan saya rasa itu keperluan fisioterapi dan jururawat akan meningkat serari dengan peningkatan bilangan orang tua. Wah, kalau gitu, kalau nak cari isteri mestinya yang nurse dan tahu fisioterapi sikit lah. Betul. Itu harap-harap dia boleh jadi fisioterapi. Nanti terbalik kita juga kena fisioterapi dengan dia. Biasanya macam tu pula. Okey, jadi kehadapan ni board of teknologi yang terus ada yang baru-baru. Apa sebenarnya sebuah fakulti of health science atau department of fisioterapi, apa dia kena mengupgrade dia punya program study supaya student yang belajar dekat dia tak ketinggalan untuk mengantisipasi apa yang kehadapan you kata semakin ramai orang tua, kemudian makin peaks orang bekerja, makin semua mau cepat-cepat saja, kemudian orang stres kerana macam-macam keadaan yang berlaku, ada pandemik, ada ekonomik ini akan pressure dan macam-macam. Apa yang kehadapan apakah itu lecturers, apakah itu researcher, dan apa yang dia perlu buat supaya jangan sampai nanti di masa hadapan student ini macam tak ada yang baru lah yang mesti dia dapat. Apa ya? Silakan. Okey. Jadi itu macam-macam supaya apa yang kita perlu tingkatkan supaya kita tak ketinggalan. Boleh saya cakap macam tu. Itu untuk kita bukan nak buat berinovasi ataupun buat research. Tujuan untuk berinovasi ataupun buat perubahan. Pertama kita kena kekalkan supaya kita tak di ketinggalan zaman. Jadi untuk macam tu kita susah nak kata kita kena buat apa-apa. Sebelum tu kita kena ada minat ataupun sentiasa sentiasa terlibat dalam research dan innovation. Sebab innovation tu dia bermula dengan masalah. Sekarang kalau kata masalah orang tua, kita menghadapi. Jadi kita akan cari penyelesaian dia. Penyelesaian dia mungkin dalam bentuk inovasi baru. Betul. Yang perlu kita implementasikan. Kalau Prof Chu tahu di Indonesia ada Gojek. Gojek tahu kan? Tahu tak Gojek? Pernah dengar tak Gojek? Pernah dengar? Gojek. Pernah dengar? Itu motosikal yang menghantarkan orang ke mana-mana kerana Jakarta very jam. Ya. Jadi dia guna motosikal. Jadi taksi pun tak boleh laju. Itu innovationnya sekarang karena terjadi persoalan dalam ferry traffic jam sehingga seorang Nadiem Makarim sekarang Menteri Education of Indonesia itu membuat application bagaimana orang boleh mengorder motosikal itu untuk mengambil orang hantar ke mana. Sekarang itu menjadi sebuah usaha yang very many impact, and salah satu daripada usaha yang sangat kaya lah, sangat besar itu karena dia innovation oleh karena ada problem the peak jam in Jakarta. Jadi kalau you kata innovation itu karena ada satu persoalan yang kena bagaimana memecahkan persoalan itu, right? Ya, bukan kita nak kita kata maju, kita kena perlu benda yang lagi rumit. Tidak, kita kena boleh sentiasa menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Jadi hala tuju macam mana kita ada, kalau mungkin kita guna kaedah lama dengan cara yang baru, dia kita selesaikan masalah. Buat apa kita cipta benda yang rumit?
Cuma nak tunjukkan kita berupaya cipta benda yang rumit. Tak guna. Kita yang penting adalah selesaikan masalah yang kita hadapi. Okay, kalau nak buat hari-hari wife smile terus tak marah lah, tak apalah, tak jutek. Itu bagaimana fisioterapinya? yang tu kena kelas lain. Dia melibatkan banyak ilmu. Ya, kalau itu kena cakap face to face, nampak video dengan isteri nanti payah pula masalahnya. You tak buat pun. Okay, dalam masa 5-7 minit akhir ni, what do you want to closing remark about discussion, the conclusion? Semoga nanti video ini boleh mendapat manfaat kepada lecturer ke, student ke, dan boleh mungkin meramai nak ambil degree atau ambil master dekat AIMS. Saya pun memang mengalu-alukan sebab saya sudah pergi ke AIMS, kampusnya begitu cantik. Profesor Yu pun sebagai seorang dean yang macam tak letih-letih pun dia nak buat sesuatu yang terus berjayakan Faculty of Health Sciences. Jadi Prof Yu, saya promotion sikit lah tadi kerana you telefon Prof Chu itu. Tapi memang Prof Yu saya kira famous dean lah dekat situ lah. Karena dia pun sudah pernah pergi dekat Jakarta. Saya sudah hantar dia ke mana-mana tempat. Nanti pada masa after COVID ini atau Omicron ni saya jumpa you ya, Cik Chu ya, nak pergi Jakarta dan beberapa kampus lain lah. Okay, please you closing remark around 5 to 7 minutes. Okay. Yang ni saya nak bagi kongsi pendapat. Jangan kita dikongkong oleh apa yang konvensional fisioterapi. Fisioterapi adalah satu profesional yang patut kita banggakan. Dalam perubatan, bukan kita di bawah doktor sahaja. Kita adalah salah satu cara yang lain untuk rawat penyakit. Bukannya semestinya kaedah doktor bagi punya superior ataupun lebih baik daripada fisioterapi. Ada banyak lagi penyakit yang memang dia akan dapat manfaat yang lebih kalau kita pakai fisioterapi. Fisioterapi dapat juga mencegah banyak penyakit. Jadi macam mana kita boleh jadi kita kena anggap fisioterapi sebagai satu profession yang boleh berdikari dan kita ada kelebihan dibandingkan dengan doktor di bahagian tertentu, dan untuk yang tu kita kena dapat upgrade ataupun kita kena dapat ilmu yang terkini dan sentiasa berdekatan dengan inovasi terkini supaya kita tidak ketinggalan. Dan bersedialah kita untuk menghadapi masa depan, sebab masa depan semakin dicabar oleh bilangan orang tua yang semakin meningkat. Itu memang meningkatkan permintaan kepada para fisioterapi yang perlu berdampingan dengan pesakit. Kalau orang di rumah orang tua, dia lebih memerlukan fisioterapi setiap hari daripada memerlukan doktor mungkin seminggu ataupun sebulan sekali. Tapi fisioterapi diperlukan, boleh kata, di setiap hari. Jadi kesimpulannya, anggaplah fisioterapi satu profession yang kita boleh bangga dan kita boleh guna cara kita sebagai satu cara rawatan, bukannya sebagai cuma satu suplemen untuk menjayakan rawatan doktor sahaja. Jadi outcome lah dia. Jadi banyak lagi, dan fisioterapi adalah kaedah non-invasive, konservatif. Sepatutnya dalam sistem perubatan kita, prinsipal non-invasive kena dulu, konservatif first, invasive last. Pasal apa? Kita bagi doktor dulu, fisioterapi kemudian. Kita kena fisioterapi dulu, doktor kemudian. Cuma kalau fisioterapi gagal, baru doktor campur tangan. Itu baru betul. Itu you macam hebat sangat, sebuah statement yang tegas, bernas dan teratas. It's very good. Jadi kita tahu prevention is better than cure. Itu kita cakap, tapi adakah kita praktis tu? Betul. Dua prinsipal dalam perubatan kita yang nak ikut. Prevention is better than cure, dan keduanya
conservative first, invasive last. Okey. Jadi Kalau dalam kita sebagai pesakit. okey. Jadi dalam rumah tangga pun you jangan setelah you punya isteri tak cakap, tak smile baru lu nak treatment. Mestinya sebelumnya gimana supaya dia tak berlaku macam itu gitu ya. Betul. Jadi apa you punya wang belum transfer ke? apa apa you tak ajak dinner ke? Apa you tak pergi kepada tourism destination ke sehingga dia tak smile pun dah sebulan ni. Jadi you kena tahu jangan setelah dia tak smile dia ada angry baru you ayo ya kita pergi makanlah kan kita pergi jalan ayo dia udah marah dulu jadi itu tak betul macam itu kan. Betul Ya, tak? itu bab itu isteri ya. Kita kena tahu dia permintaan dia berubah mengikut usia. Ya, Tak ada benda satu kekal. Jadi kita sentiasa kena upgrade. Kita kena macam tu cabaran dunia juga semakin berubah. Kalau kita belajar 20 tahun lalu, kita cuma yang tu saja, kita tak minat dalam inovasi, tak berdekatan dengan inovasi, kita akan ketinggalan zaman. Jadi kalau isteri itu dia semakin nambah usianya, dia makin tak perlu duit atau makin perlu banyak? Itu bergantung. jadi itu kalau dia nak beli bag lihat orang lain macam dia brandnya lain tu jadi akhirnya bukannya tambah sikit tambah teruk. Okay, Mr. Chu, thank you very much. Apa namanya you punya sharing is very interesting. Kalau saya duduk dekat Kedah, saya nak pergi dekat you punya fakulti lah, nak dengar kuliah. Tapi karena jauh nanti, okay masa you sharing, you bagi tahulah if you sharing in class or in online, bila-bila hari apa, time berapa, you bagi tahu dekat saya akan buatkan Zoom-nya nanti. Di sini akan ikut you punya lecturing supaya ramai student atau lecturer boleh mendengar you sharing to your audience. Ataupun Prof Syarul boleh buat untuk satu sesi kita cakap pasal tulang belakang. Wow, very good. Saya akan buat next week atau next month. Mana you punya masa? Boleh next week pun boleh. Dan ini untuk pelvic floor pun boleh. Okay, untuk good. Jadi kalau harap you punya innovation tools itu boleh di-order apabila dekat sini kampus nak guna sebagai practical tools atau boleh tu ya? Boleh untuk yang mana satu yang nanti masa you sharing nanti next week you boleh show biar boleh tampak tu benda tu macam mana. Kalau misalnya orang nak beli macam mana sebagai praktikal dekat dia punya fakulti atau departemen, itu akses apakah you dah tunjuk agensi atau direct you dan macam mana bagi tahulah nanti. Ya, sebenarnya benda ni dia lebih kepada ilmu. Alat tu tak seberapa banyak. Benda tu asas saja. Tapi ilmu tu tak semestinya kita perlukan alat tu. Dengan ilmu tu kita boleh cara alternatif pun boleh. Apa you ada buat short course mengenai itu cara ilmu tu? Apa you buat short course ke supaya itu pun? Boleh, kita sekarang tengah berancang disebab permintaan yang tinggi untuk penjagaan pelvic floor. Itu kita akan buat satu short course. Tapi untuk pengenalan mungkin kita boleh cakap dalam 1.5 jam. Overview dululah, overview ya, around right supaya lebih tumpu kepada masalah pendengar. Kalau kita cakap sebagai course tu cuma orang yang nak belajar untuk akademik, tapi kita akan kongsi juga. Tapi saya rasa kalau kita kumpulkan orang yang sudah ada masalah belakang, yang begitu banyak dan ataupun fizioterapi yang terlibat dalam rawatan ni, kita boleh kongsi. Boleh. Ilmu itu tak semestinya memerlukan alat tu. Ada banyak cara angkat berat, cara exercise yang kita simple saja yang kita boleh buat di rumah. Yes. Jadi kalau short course nanti udah ada package-nya berapa, how much
ringgit dalam masa berapa jam, saya akan promotionkan, akan marketingkan dekat sini nanti. Karena itu penting untuk membuat orang-orang boleh mendapatkan kesihatan ataupun comfortable of day life. Betul ya? Ya. Okey, bagus sekali. Saya berterima kasih, very interesting and thank you very much. You macam sangat telus saja sharing untuk kepada orang-orang, tampak dari bagaimana you punya passionate, you punya intuition untuk menjelaskan. Tampak memang you orang yang baik hatilah, suka berbagi ilmu kepada orang. Dan itu biasanya kalau you memang ingin banyak bantu orang, itu Tuhan yang akan bantu orang yang seperti itu lebih banyak lagi. Betul ya? Macam itu. Terima kasih. Jadi I am very appreciate and proudly mengenali Associate Prof Chu dari Prof Yu. Nah, ini sebuah orang bilang blessing in disguise for me, and I hope for my network too. Demikian saya kira apa yang kita boleh cakap pada petang ini, sehingga saya perlu pergi ke Kuala Ketil kejap untuk mengambil daun sirih. Karena untuk daun sirih ini saya boleh menggunakan pantun. Daun sirih, daun kayu. Terima kasih, thank you Prof Yu dan Prof Chu. Itulah. Terima kasih. Itu penutup pantunnya. Daun sirih, daun kayu. Terima kasih, thank you for Prof Yu dan Assessor Prof Chu. Ya, sampai jumpa. You ada guna laptop nggak sekarang dekat depan you? Ada? Pegang laptop. Coba you klik sekarang lagu Santai Rhoma Irama. Kita boleh you nanti buat suara dekat situ, kita dengar sama-sama, dan yang mendengar rekod ni orang Malaysia yang nggak pernah dengar lagu ini, dia akan bergoyang supaya dia punya Santai Rhoma Irama. Lagu Santai Rhoma Irama. Nanti. Rhoma Irama itu RHOMA. IRAMA. Rhoma Irama. Lagu Santai Rhoma Irama. Coba you klik. Itu dia ada pelajaran fisioterapi dalamnya. Yuk kita santai agar tulang tidak kerang. Itu dia cakap tu, coba. Yuk kita santai agar kita tidak tegang. Lagu Santai. Rhoma Irama. Rhoma Irama. Rhoma ROMA. No, RHO. Ada. Rhoma Irama koplo. Jangan koplo, yang dia yang ini yang pure dia punya. Ada. Lagu Santai. Coba you klik, kita nak dengar bersama sebagai refreshing petang ni, dan yang dengar video supaya tahu. Boleh dengar? Ya, boleh. Saya akan ikuti juga, nanti saya tahu sikit-sikit liriknya. Okey. Tonet. Okey, sila diklik. Terus santai. Muzik dia sedap. Suaranya tak ada dengar dekat sini. Ada masalah internet. Okey, nanti you dengar saja sendiri. Sedap itu. Saya boleh menirukan dari sini. Saya coba nyanyikan lagunya ya.
Saraf tidak tegang. Tet, tonet, tororet, tororet, tonet, tet, tot, tot. Kurang dengar suara ini. Dengan Iya. musik saja kuat. Oh. Nah. Tonet, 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 tet. Kita santai agar otot tidak tegang saraf. Yuk kita santai agar otot tidak tegang. Yeah, sedap kan? Tegang karena bekerja berpikir sehari-hari. Santai. Ya, sama. Berbaik sama. Oke, jadi jangan lupa santai dan santai yang paling baik bersama istri sambil tidur minum kopi, tapi jangan guna gula ya. Jadi supaya sehat. Betul ya? Oke, sayonara. Sampai jumpa. Salam untuk Prof. Chu, pada kawan-kawan semua yang pernah saya ajak ke Jakarta ataupun kita Zoom dalam webinar. Nanti next week I will to inform you about cast pada tulang belakang dan yang satu lagi, right? Oke. Sampai jumpa. Have a weekend with your Nice family. weekend. Oke, sama-sama.